amigos, yo soy Juanchita. Yo soy Juancha. Y yo soy Juancho y nosotros somos los Juanchos. Y bueno, hoy les vamos a enseñar a hacer slime. Bueno, de esta manera necesitaremos algunos ingredientes. Para empezar, colbón transparente, pues queremos hacer un slime transparente. Necesitamos también bórax, agua, acá está la solución. Aquí está ya disuelto el bórax en agua, puede ser tibia o fría, da lo mismo. Necesitamos crema para afeitar y una cuchara para batir y tacitas para hacer todas las veces que necesitemos. La primera solución que tienen que hacer es agua con bórax. Aquí tenemos la de nosotros, aquí ya está revuelto el bórax y el agua. Agua y bórax, bueno, el bórax y el agua. Y ahora vamos a vertir el colbón. Es necesario que utilicemos gran cantidad para que salga bastante. Vamos a echar todo. Vamos a echar los 2 tarros de colbón, que cada uno es de 45 gramos, aunque ustedes pueden echar todo lo que quieran. Nuestro colbón bota algunas burbujitas. ahí como lo están viendo, bota algunas burbujas, pero ahí ya está saliendo todo el colbón. Bueno, ese es el primer paso que tienen que hacer. Como ahí están viendo, se vierte el colbón. El segundo paso que tienen que hacer es agua, solamente agua, sin bórax, agua normal. Esto se le tiene que echar, no tanta, Un poquito, miren, suficientemente para que se pueda generalizar. Luego le vamos a echar un poco de crema de afeitar. van a revolver mientras tanto un poco, mientras su amiga o su amigo les ayuda a echar crema de afeitar. Vamos a echar la crema de afeitar. Un poquito más. Ahí tenemos De nuestra esta crema. manera tendremos nuestra crema de afeitar lista. Y ahora vamos a revolver. No le tienen que echar mucha, tienen que echarle lo suficiente y ahí vamos a ir revolviendo. Ahí va quedando. De tal manera, al principio se va a ver un poco raro y van a quedar como que, ¿qué es esta cosa? Pero van a ver cómo se va formando nuestro slime. Ahora De este modo no va a quedar muy transparente, ¿no? Sí. ¿Por qué? Pues por eso se le echó la crema de afeitar. Si lo queremos transparente con nuestro pegante invisible, pues no se le echa crema de afeitar. Pero en esta ocasión lo queremos de esta forma. bueno, Vamos ahora a vamos batir a ir otro poco. echando bórax En pocas cantidades. Si ven que van echando muchas cucharadas y esto no va progresando, le tienen que echar más bórax y menos agua. Ah, bueno, otra cosa, nuestras manos rosadas estuvimos pintando un poco o intentando otro experimento para el próximo canal, para el próximo video. Pues entonces, tenemos rosadas. Miren cómo va quedando. De esta manera ya se puede ir viendo cómo va tomando forma nuestro slime, pero le hace falta un poco más de bórax. Bueno, entonces les vamos a seguir echando bórax. Vamos a revolver. La idea es que quede un poquito disuelto, o sea que no queden tantas pepas. Entonces le vamos a echar de a poquito, no se le puede echar de a mucho Porque si no se vuelve duro, Bueno. como un pequeño slime que hicimos. Y bueno, ya se los mostramos. para solamente recordarles, ustedes le pueden hacer lo que quieran con su slime. Le pueden decorar con escarcha, estrellitas, Miren, este fue Colorantes. el slime, si le echan mucho bórax, miren cómo queda. Lo que puede pasar. O sea, no va a quedar lindo, va a quedar mejor así. Así que les recomendamos sigan nuestros pasos para realizarlo. Creo que será necesario otro poquito de bórax porque está muy pegajoso, Pero pegajoso. Todavía no le metas la mano, Juancha. Exacto. Vamos a echarle poquito. Pero ahí va quedando, va a quedar súper guay. Si siguen todos los pasos van a tener su propio slime de tal forma que podrán disfrutar mucho con él. Obviamente les haremos unos tips y recomendaciones para que su slime quede muy lindo y muy cool. Y si necesitan ayuda para preparar el suyo, no duden en contactarnos. Ya cuando vean que está un poquito pegajoso, pero menos que antes, ya le pueden decir a su amigo que lo coja con las manos. Cuando ya lo tengan en las manos, lo van a empezar a revolver y lo van a abrir con... Bueno, si ven cómo va quedando más así. Van a sentir que se les pega mucho a las manos al principio, pero mientras más lo jueguen, más se va a volver duro. Creo que es suficiente bórax para... Tienen que echarle la última cucharada, que es como la cucharada que te ayuda en todo, para que el slime ya pare. quede finalizado. Si no,
O sea, no es que esté dañado, sino siguen amasándolo y siguen pidiendo ayuda a que les hagan... Porque depende de cuánta cantidad Les le eche más. eches. Ujú. Si le echas más agua que bórax, pues se va a poner muy líquido. Entonces, es mucho más fácil y recomendable que primero eches el agua, muy poquito, y luego el bórax. Bueno, así pueden ver que ya se está medio despegando de las manos. Ya lo podemos ir sacando. Ya se pone menos... Y chicos, recuerden, sigan todos los tips que dijimos durante el video y todo para que tengan su slime perfecto. Después de estos pasos, ya podremos jugar. Bueno, esto ya quedó nuestro pedazo de slime, pero si ustedes ven que está muy pegajoso Sí, pueden todavía, notarlo, o sea que no pueden jugar con él porque se les pega demasiado. Pues échenle un poquito, muy poquito, de bórax para que puedan jugar con él mucho más fácil. Después de que le echáramos, lo esparcimos con él. Y pues obviamente otra vez se les va a pegar un poco mientras que absorbe el bórax. Y luego podrán disfrutar de él. pero recuerden lo que les dijimos, si su slime sigue muy pegajoso y no saben qué hacer, nos pueden escribir y nosotros les ayudamos. Y si no, échenle más Por bórax medio, con agua. por medio de comentarios o por la página de Facebook, Twitter. Y también una pequeña recomendación para que guarden su slime es que lo metan en un tarro con un poco de... lo metan en un tarro en el cual tenga tapa y no se vaya a secar, pues así les durará mucho. Bueno, otra cosa, cuando ustedes vayan a prestar su slime, la persona les puede decir como, oye, está muy pegajoso y qué asqueroso y eso. Pero ¿por qué pasa? Porque a veces las manos son muy frías, o están frías o algo así. Sí, no te rías, Juancho. Entre que las manos estén más calientes, más fácil se manejan.